Kalau ada orang kafir ingin masuk Islam, maka diperintahkan dengan segera mungkin mengucap dengan hatinya, dengan lisannya, dengan fikirannya, ucapan 2 kalimat syahadah. Gal fil hal, segera. Bermakna dalam hal ini, bila mana ada orang ingin masuk Islam, jangan tunggu nak jumpa dengan fulan, ustaz fulan atau ustaz fulan. Masa tu kena berucap. Saya bukan ustaz nak membaca 2 kalimat, nak ajar dia baca kalimat syahadat. Mula bila syarat masuk Islam kena jumpa ustaz? Tak ada syarat orang nak masuk Islam kena jumpa ustaz, tak ada. Syaratnya mengucap 2 kalimat syahadah, dan itu sudah memadai untuk dia dikategorikan sebagai seorang muslim. Bukan salah pun kalau ingin dibawa pergi ke ustaz ke atau siapa syekh ke untuk dipandu, dibimbing, tak ada salahnya. Namun bagi orang yang menjadi teman kepada si kafir tadi, bila mana ingin masuk agama Islam, hari itu juga, saat itu juga dia mengucap kalimat syahadat untuk berulang balik di hadapan pihak-pihak tertentu, maka silahkan dilakukan kemudian. Tapi masa itu, apa sebabnya? Apa-apa jadi kepada dia, ajal datang, macam mana nanti kalau belum mengucap? InsyaAllah dengan niatnya pun akan dapatlah. Tapi tugasan kita masa itu juga fil hal, pada saat itu. In kana kafiran. Wa illa, kalau tidak pun, maka di dalam salat pun juga kita ada mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kunci masuk Islam. Faham dong? Nah, insyaallah kita akan bahaskan tentang apa arti asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah pada kelas yang akan datang insyaallah. Mana lebih afdal, banyak berzikir atau teruskan berdoa seperti biasa walaupun kadang-kadang tak khusyuk? Di dalam kehidupan keseharian, zikir itu atau doa itu bahagian daripada zikir sebetulnya, ya. Doa itu adalah zikir, karena dalam berdoa kita memohon kepada Allah. Zikir itu intinya adalah mengingati Allah, hatta termasuk melalui doa. Ada kalanya kita diperintahkan untuk berdoa, seperti di antara 2 azan dan iqamah. Itu masa untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Atau ada kalanya ada digalakkan kita berzikir seperti zikir pagi dan petang. Jadi dengan demikian, antara zikir dengan doa mana yang lebih afdal? Kedua-duanya adalah tidak boleh lepas daripada satu dengan yang lainnya. Doa itu adalah zikir, zikir itu juga adalah doa, mengikut waktu yang ada kalanya zikir bila-bila masa, tak tentu tak tentu masa dan tak tentu tempat. Hatta hatta dalam dibeli air pun juga hati masih boleh berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun ada zikir-zikir yang dikhaskan di waktu pagi, ada zikir yang dikhaskan di waktu petang. Yang seperti ada zikir yang ditentukan bilangannya. Macam zikir selepas salat 33. Saya nak baca 34. Umpamanya kan. Boleh atau tak boleh? Dari segi ianya adalah satu zikir yang diberi pahala oleh Allah, nak baca sebanyak manapun tetap akan diberi pahala. Hanya rahasia yang Allah letakkan pada zikir kalau dibaca 33 tidak akan didapat kalau dibaca kurang atau dibaca lebih. Sebabnya ditentukan perintahnya 33. Berarti dalam perintah itu ada hikmah tersendiri. Dibaca kurang, ya tak dapat yang disediakan untuk 33, hatta dibaca lebih. Nak baca lebih selain daripada tempat tu. Saya nak baca subhanallah 333 contohnya. Silakan saja, tapi jangan selepas salat. Yang selepas salat 33. Selesai, lepas salat dah selesai semua tu, nak sambung 3000 ke 333 silakan. Tapi yang sudah ditentukan saat tu jumlahnya 33, baca 33. Nah, bagaimanakah cara istiqamah untuk berpuasa hari Senin dan Khamis? Dalam untuk meraih istiqamah, mulakan amalan dengan yang paling mudah, yang sedikit.
Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Amal yang paling disenangi oleh Allah yang berterusan walaupun sedikit. Seakan-akan Nabi ingin memberitahukan untuk istiqamah berterusan mula dengan sedikit. Kita nak mula dengan hari Isnin dulu, hari Isnin. Kita nak mula Isnin dengan Khamis, okey. Minggu pertama ambil hari Senin, minggu kedua ambil hari Khamis. Ambil 3 hari dalam 1 bulan. Isnin, minggu pertama, Khamis minggu kedua, Senin minggu ketiga, contohnya lah. Jadikan itu satu kebiasaan yang mudah. Sampai dah terbiasa, tambahkan lagi, tambah lagi. Kalau 3, Senin dan Khamis, ambil minggu pertama, ambil minggu kedua. Jadi 4 hari dalam 1 bulan. Mampu sudah terbiasa, tambah lagi. Tapi kalau dibanyakkan sekali berpuasa pada setiap bulan dengan jumlah bilangan hari yang banyak, khawatir tidak dapat istiqamah. Adakah dibahaskan di dalam kitab bahwa Imam Mahdi tidak tahu bahwa beliau adalah Al-Mahdi, melainkan setelah beliau meninggal dunia? Bolehkah Habib jelaskan? Pastinya dalam hadis Nabi Muhammad SAW, Nabi bersabda berkenaan dengan tentang Imam Mahdi, bahagian daripada hal at-tanabbu'at, yakni khabar yang disampaikan oleh Nabi yang masih belum terjadi, tapi pasti akan terjadi. Akan datang, kata Nabi SAW, seseorang yang namanya seperti namaku dan nama ayahnya seperti nama ayahku, akan mengisi bumi ini dengan keadilan dan sebagai menggantikan kezaliman. Dan beliau juga yang dikatakan oleh Nabi, satu hari nanti Nabi Isa bila mana turun, imamnya adalah di antara kamu, maksudnya Imam Mahdi. Tidak mungkin beliau tidak tahu kalau Nabi sudah memberitahukan namanya seperti nama aku, dan statusnya pun akan menjadi imam bila mana Nabi Isa turun. Macam mana dirinya tak tahu kalau Al-Mahdi? Pastinya dia tahu. Kalau dah jadi imam, maknanya beliau dimasukkan oleh Nabi Muhammad SAW. Bagaimanakah cara mendapatkan pahala pada jalan selain daripada ibadah? Tidak ada pahala tanpa ibadah. Namun arti ibadah itu bukan hanya salat. Orang mengetepikan benda tajam itu ibadah. Orang bertafakur itu sebaik-baik ibadah juga. Memberi hadiah ibadah juga, ya kan? Senyum ibadah juga. Jadi ibadah itu maknanya perbuatan baik yang dilakukan karena Allah, itu ibadah. Tak semestinya zikir saja, tak semestinya salat saja. Senyuman pun boleh jadi ibadah. Ibtisamuka li akhika shadaqah. Senyumanmu kepada saudaramu itu pun sedekah. Yang sedekah pastinya adalah ibadah. Faham tak? Jadi ibadah maknanya luas, dan ditujukan ibadah itu karena Allah, barulah dia akan dianggap sebagai satu ibadah. Nah, adakah safar untuk berrekreasi termasuk rukhsah? Ada 2 pendapat. Ya. Orang bermusafir untuk rekreasi. Rekreasi maksudnya orang bermusafir untuk tengok-tengok, melancong. Pergi ke mana? Pergi ke satu tempat. Pergi ke mana? Ke Mesir. Apa tujuannya? Tengok piramid, contohnya. Ya kan? Bila mana tujuan semata-mata dalam safar itu adalah untuk melancong, untuk tengok-tengok saja, tak ada tujuan ibadah, ada 2 pendapat di sini. Yang pertama, safar itu tidak dikatakan safar yang membolehkan dapat keringanan, rukhsah, qasar atau jama' ataupun puasa yang lainnya. Apa sebab? Disebabkan rukhsah itu ibadah, atau jama' itu pun satu keringanan daripada Allah, maka ini satu terkait dengan agama. Sementara safarnya kita tak ada kaitan dengan agama. Maka dalam hal ini mereka para ulama mengatakan sebaiknya bila mana safar-safar yang seperti ini diniatkan di dalam safar itu sendiri ada ibadah. Di dalam safar itu sendiri ada ibadah, entah silaturrahim atau menziarahi orang saleh, contohnya di tempat tersebut,
barulah safar itu menjadi ibadah dan boleh untuk mengambil keringanan jamak, qasar dan juga lain-lainnya. Itu pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua mengatakan hatta safarnya rekreasi adalah ianya adalah bagian daripada safar, dan safar itu ilahnya adalah meletihkan, maka yang meletihkan boleh mengambil keringanan untuk menjamak dan juga mengqasar, ya. Terakhir adalah, adakah dalil bagi amalan bacaan bismillah? Bismillah syafi, bismillah mukafi, bismillah mu'afi. Dalam kitab Al-Adhkar, saya ingat dalam kitab Al-Adhkar apa itu doa bila mana berada dalam keadaan sakit. Bismillah syafi, bismillah al-kafi, bismillah al-mu'afi, bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Ada juga apa namanya yang dengan menyentuh kepada tanah atau debu dengan nama Allah, dan ini adalah tanahnya Allah, dengan dengan ludah kami dengan tanahnya Allah, orang sakit di antara kami disembuhkan oleh Allah, dengan nama Allah, dengan tanahnya Allah, dan juga dengan ludah kami dengan tanahnya Allah Subhanahu wa taala, maka orang yang sakit di antara kami akan disembuhkan oleh Allah dengan dipegang bahagian yang sakit pada anggota badannya. Dengan dalam kitab Adhkar ada itu. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Al-Fatiha syafina Rasulullah nabi sallallahu alaihi wasallam tamatan Rasulullah Imam al-Ghadi Abdullah bin Sayyid Tahir Sulaiman Allah darajat yang jangan kana syarah musalla syamil akhirin wa akhir hadarat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita doa untuk